Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai hmâo lu tơlơi kơ bruă kơ tơlơi mơi gun tak ayŏng adơi ƀôn sang ah hmâo grăp mơnit hmâo kơ anai mơ̆ dua hrơi, klâo hrơi anai kơ mơi mơđung mă ƀiă video đôč, yua dah tơlơi gun tak amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn tơlơi anai khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai lĕ jing lơ 21 laih. Kơ tơlơi mơdah, tơlơi yơh lĕ, anai ñu mơgi yơh. Ta hmư̆ klă ta lăng pơñen amăng truyền thông thế giới arăng mơdah đĭ. Kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu nao pơ anih čar tač rơngiao. Anŭn ñu lu pơ arăng tơña kơ mơi tơlơi arăng nao ñu nao anŭn lăng kơt lĕ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng ñu nao hiư̆m pă Mi tŭ jum kơ ñu, ƀôdah ñu nao lĕ kiăng Mi djru prăk lu lut anai hă. Ƀôdah kơ tơlơi kơ bruă, kơ tơlơi geh kơ tơlơi phiăn mơnuih. Ƀôdah tlâo kơ bruă kơ tơlơi bruă rŭng lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn hă. Anŭn kơ mơi ruă ruê, tơlơi năng ƀing tơ ƀôn sang mơi bơni tơ ih, čih čang tơ ih, ih hmâo điện tơ kơ mơi, tơña tơ kơ mơi kơ bruă anŭn lĕ, kiăng kơ mơi ƀuh, mơi thâo. Ñu nao lĕ, ñu kiăng mơjưh hĭ kơ bruă truyền thông thế giới. Laih dơ̆ng kiăng ñu nao, hiư̆m pă ñu nao mă tơngan hăng Google. Anŭn ñu mă tơngan hăng Google lĕ kiăng kơt bruă thông tin kơ tơlơi ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh hăng tơ ñu, ñu brơi huĭ hĭ. Anŭn anai tơlơi anai tui ta ƀuh mĕt wa. Anai ñu arăng hmư̆ ñu mơ̆. Kiăng tơ kơ mơi thâo lĕ, arăng ƀu hmâo hmư̆ kơ ñu ôh. Yua dah arăng thế giới. Anŭn ta kiăng áp đặt arăng lĕ tơ ñu, cộng sản là ai. Ƀu yơh. Ñu hlơi ñu. Ñu tui hĭ yêu cầu bất cứ quốc gia ƀơi kiăng tơlơi lĕ hĭ, mơjưh hĭ kơ bruă. Kơ tơlơi tự do thông tin, tự do báo chí lĕ. Pơ ră anai dơ̆ng ñu nao. Ba, tlâo kơtrĕč, kơ tơlơi bruă ñu nao. Tlâo. Kơ tơlơi tơña, kơ bruă arăng laĭ tơ ñu, yua dah ñu yap mơnuih pô phŭn pô lŏn ƀu djơ̆ mơnuih phŭn pô lŏn ôh. Pơ ñu yua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hmâo 190 čar. Arăng thâo ih sa čô ană ƀôn sang Đêga ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Pơ Yuan hiư̆m pă lĕ, Yuan anŭn ñu nao anai lĕ arăng ñu wơ̆t thắc mắc wơ̆t giải đáp kơ bruă arăng tơña tơ ñu kơ bruă anai. Anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi ƀing mơnuih tị nạn dơ̆ng. Ñu nao pơ Mi dih lĕ, ñu kiăng ngưng hĭ tài trợ kơ djru người lánh nạn Campuchia, và Thái Lan, và Singapore, và Arab. Lu čar mơkŏn, kiăng ngưng hĭ. Tơdah tŭ jum ñu lĕ, tơlơi anŭn yơh, sơ hmâo tơlơi rŭng lŏn čar kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn anai ñu dua kơtrĕč anai ta ƀuh anŭn anai ñu tleh mơ̆. Tui arăng hmư̆ yua kơt lĕ. Yua dah amăng thế giới anai lĕ arăng tìm kiếm kơ bruă tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pơyar kơ lŏn čar, mă mơ̆ng tơlơi geh găl. Tơdah ñu kiăng áp đặt kơ bruă anŭn lĕ, kơnơ̆ng tui kơ mơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng kơ ñu rŭng. Kơnơ̆ng arăng rai kơ ñu yơh. Arăng jing xóa sổ tơ ñu mơ̆ anih lŏn čar Việt Nam, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiện tại đất nước Việt Nam lŏng tah. Ñu jing lĕ mơnuih vô gia cư. Anŭn anăp anai ih lăng ƀing Hmông, dân tộc Hmông. Anăp anai lĕ kiăng ui krao lu mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi anŭn, yua dah ui krao ƀu kiăng ôh Yuan. Yua Yuan lĕ hlâo dih lĕ pơdjai ƀing gơ̆ lu laih. Anŭn yơh tơlơi ngă krŭ anai, gah Hmông lĕ, dân tộc Hmông lĕ ñu iâu gah Tây Bắc dih lĕ ñu iâu ông Vàng Pao. Anŭn tơlơi Vàng Pao anai ñu ih thâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Vàng Pao anai lĕ, tơ ñu hlâo laih, hlâo mlam thun 2008, thun 2000, djơ̆ kơ lĕ thun 2007, hmâo tơlơi rŭng blah. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih tỉnh Mường Nhé, Lào Cai, kơ tơlơi pơyua kơ lŏn ala mơ̆n. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ƀing krư̆ hơmơi anai hiư̆m pă, blan 7 ñu nao blah. Ñu blah hăng čar Lào. Yua tơlơi blah anai lĕ, anai tơlơi blah anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua dah ñu ƀu găl tơlơi phiăn luật quốc tế. Mơnuih Hmông lĕ, ñu nao mă nao blah čar Lào. Yua anŭn ñu ƀu găl. Ƀu yơh. Yua dah Lào mơnuih Hmông ƀơi Tây Bắc, truh mơnuih tơ Lào lĕ ñu jing mbĭt đôč, samơ̆ arăng tách biên giới. Anŭn tơlơi tách biên giới anŭn lĕ tui Việt Nam, tui lŏn čar ta Đêga ta anai hăng Việt Nam lĕ hăng Yuan lĕ ñu ƀuh yơh. Hlâo dih anŭn ñu ră tách hĭ jing hai miền, jing mơnuih Thượng ta mơnuih Jrai ta lĕ jing dŏ gah Kur. Jing Jrai ngŏ Jrai yŭ, ta lĕ kơ Kur lĕ jing quốc tịch Campuchia. Anŭn ñu mă quốc tịch Campuchia hăng mơnuih čar Việt Nam, mơnuih mơ̆ng Việt Nam anŭn blah čar Kur. Ñu ƀu găl ôh. Tui ngă ƀơ̆ng pao ngă anŭn. Ƀuh yơh. Anŭn kơ lăng phương hướng ană ƀôn sang ta lĕ, ta ƀuh ta ƀuh ôh jơlan anŭn. Ta ƀu pơñen ôh, hlâo ta kiăng ngă. Hmư̆ arăng lĕ ur ta ur tui, hmư̆ ta nao brung brung tui. Anŭn hơget ta ngă ta pơmĭn pơñen. Mơnuih lŏn dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, quốc tịch Việt Nam, ñu khŏm brung yơh. Khŏm ngă yơh pơdah yơh kơ bruă hơget ta kiăng ta lăng kơnuk kơna Yuan ñu ƀu ôh. Pơ ƀing mơnuih Campuchia, mơnuih Jrai Campuchia lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu lăng ƀu kiăng ôh Campuchia dŏ kiă kriê ñu mơ̆n. Ñu lĕ lŏn čar ñu anai hiư̆m pă, ñu rŭng mơ̆n. Tơlơi anŭn ñu djơ̆ hăng tơlơi găl, tơlơi phiăn. Ƀuh yơh. Yua dah kơ tơlơi anai ông Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih, ông Tô Lâm đĭ bruă ñu, Tô Lâm anai lĕ ñu hmâo dua tlâo kơtĕč ñu djă. Bí thư ñu djă mơ̆n anai, chủ tịch nước ñu djă mơ̆n anai, trưởng công an trung ương ñu djă mơ̆n anai. Ƀuh yơh, tlâo kơtĕč. Lăm sa čô mơnuih, sa čô ñu tlâo bruă. Anŭn anai tlâo bruă anŭn lĕ ñu nao hiư̆m pă, arăng tŭ jum mơ̆n. Mơai ană ƀôn sang Yuan ñu ur krao pơ anih California. Laih dơ̆ng pơ anih đại sứ Việt Nam pơ Mỹ. Laih lŏm mơkăn dơ̆ng. Wơ̆t kơ anih Úc Châu, Italia. Ƀu kiăng tŭ jum ôh, ƀu brơi tŭ jum pô Tô Lâm anai ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi anai mơi kiăng ră glaĭ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tô Lâm anai ñu nao. Ñu nao một phần một đích ñu lĕ một mũi bắn ba con chim ñu lĕ, ih ƀuh. Ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua hơget lĕ, một đích ñu nao lĕ, vừa ñu xin xỏ, tŏ út quy gói nước Mỹ để xin tiền trợ giúp kơ bruă lũ quét, ñu iâu lũ, ñu iâu ya, anŭn Gaji. Anŭn tơlơi lũ quét anŭn lĕ, tơlơi lũ lụt anŭn lĕ, tơlơi djai mơnuih Yagi anŭn lĕ, ƀu djơ̆ riêng kơ ñu ôh. Yua dah tŭm klŭm, yua hmâo laih mơnuih tơtrơ. Mi djru laih kơ ñu. Samơ̆ ră anai ñu kiăng nao iâu kâo dơ̆ng arăng djru tơ mơ̆. Anai pơjeh Yuan ih ƀuh mơ̆, tlô ñu lĕ thâo hmâo tơlơi mĭn ôh mĕt wa. Abih bang tơ ñu nao pô dih đĭ mơsĕ, pô dih mơsĕ. Pô ƀai ñu lĕ tham nhũng, chống tham nhũng, sĭt tơ chống. Đảng ta mới tham nhũng nhất. Đảng ta mới ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang. Pơ ih găn hĭ ană ƀing ƀơ̆ng prăk anai, pơ hlơi či găn. Chống đảng či. Ƀuh yơh. Ñu lĕ tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă lĕ. Pô ƀai đĭ ñu ƀơ̆ng sui. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng hiư̆m pă. Mơ̆ng mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih kơ ông Nguyễn Phú Trọng. Lĕ đốt lò, đốt lò hlơi. Ih ñu pơmĭn kơ đốt lò ông Tô Lâm. Samơ̆ hiư̆m pă, ră anai ñu djai hĭ. Anŭn mơ̆ kĕ tơlơi djai anŭn ƀing ta ka ƀu thâo ta ƀuh tơlơi hơdră tơ phương hướng anŭn lĕ jing ñu ngă tăng tơ ñu. Anŭn kah ñu hmâo nắm chức nắm quyền. Anŭn yơh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ta ƀuh lĕ lŏm ta kơ tơlơi ka ƀu lĕ ôh, kơ trong mơ̆ng anai pơ anăp Tô Lâm anai ñu ƀơ̆ng ngăn lu dơ̆ng, tăng tơ ñu ngă mơ̆n. Ka ƀu lĕ tăng tơ ñu, hơnai ñu nao čăt tơ ngao, hơnai arăng ƀu tơjum mơ̆n, arăng hil, arăng rŭng ai, abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn tơ ƀôn sang, ta ƀuh lŏm ta. Yua dah lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ, ông Tô Lâm anai djơ̆, mơ̆ mơ̆ djơ̆. Tô Lâm anai sun ngăn lu, ih thâo bruă Tô Lâm sun ngăn. Ñu prŏng akŏ công an tăm ñu, ñu dưi chỉ huy mơ̆ng Bắc truh pơ Nam. Ñu dưi ký kết, ký kơ bruă arăng nhập lậu anai, xuất cảnh anai, hàng hóa anai, abih bang ñu ký abih. Lu ƀiă ră ký wơ̆t čơ ký hiư̆m pă. 100, 200 triệu, 300 triệu dih, ih ƀuh. Lô hàng arăng. Thậm chí hàng lậu ma túy ñu tơ ký brơi mŭt mơ̆n. Ih ƀuh. Mơ̆ng ma túy mơ̆ng pă hmâo. Lŏt mă ană ƀôn sang. Mŭt mơ̆ng thị trấn, thành phố, thôn quê. Ông Tô Lâm ngă anŭn, hmâo pô hlơi ôh. Laih dơ̆ng mục đích ñu ngă anŭn lĕ ñu kiăng giảm dần tơlơi djai hĭ ană ƀôn sang Đêga ta. Hơnai djăp plơi ta kơ hmư̆ hơnai hiư̆m pă ană ƀôn sang Đêga ta thâo yua ma túy, thâo yua thuốc lắc anai. Mơñum beer anai, ih ƀuh cà phê ñu ngă mơ̆n. Thậm chí ñu ngă hăng lu, lu lŏ črao ñu yua ƀuh yơh. Ñu kiăng đa căng dây thần kinh, đa djai hĭ, đa hưt hĭ, đa tơmlư hĭ ană ƀôn sang, ñit vùng sâu vùng xa anai. Thâo hĭ tlĕ mơnơ̆ng. Amĭ kăn thâo, ama kăn thâo, koh yơh. Hlơi ngă anŭn. Anŭn hơdră Đảng Cộng sản, anŭn ană mơi mơtă mơtăn ayŏng ƀôn sang brơi ih răng, ih dŏ ƀu lŏp pla dih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang anai kơ bơni abih bang hlâo mơjing mông anai, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng, mơnit anai, hrơi anai. Sĭt nik mă kâo pơhiăp anai lĕ kơ đa ƀu đah, rơkâo ƀă khăp pap ñe mĕt wa đa ñu hmâo kuat đơi, anŭn ngĕnh ayŏng adơi ƀôn sang anŭn hmâo dua hrơi kâo pơdah anŭn lĕ ñu ƀu đah ôh. Yua sui kuat anai lĕ anih kâo dŏ brâo mĕt wa. Kơ tơlơi yơh lĕ anai lĕ, phŏng anai lĕ yua dah kâo ka hmâo mơkra klă ôh. Anŭn anai kâo rui mă jơ̆ng jai, yua dah hmâo mơ̆ tơlơi gun tăk, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi krăp hrơi mông. Anŭn gih dơ̆ng bơni abih bang ƀôn sang khăp ing sem lăng.